je l'ai fait. Waouh, 1 an et demi de voyage, 558 jours pour être exact. France-Vietnam, aller-retour sans avion. Je l'ai fait. Je suis de retour à la case départ. Ça fait trop bizarre. Je me rends pas du tout compte que je suis à Paris. Ça fait trop bizarre. Je suis trop heureuse. Je suis hyper fière d'avoir fait ce voyage 100% sans avion pour me prouver et vous montrer que c'est possible de voyager autrement. En tout cas, si j'étais capable d'aller jusqu'au bout, c'est aussi en grande partie grâce à mon privilège d'avoir un passeport français. Je pense qu'on parlera du retour une fois que je serai posée, mais voilà, je voulais faire une petite vidéo pour vous dire que ça y est, je suis arrivée. Je vais faire une surprise, en plus personne n'est au courant. Il n'y a qu'une personne qui est au courant, c'est une de mes sœurs. J'ai trop hâte de les voir, de voir leur réaction. And to all my international friends, thank you for all the good memories we share. I remember all the names and all the faces, and I will carry these memories a long time in my life. I'm crying, but I'm so happy. I feel so grateful to have met you and to have shared a small part of my journey with you. And at the end, it's always about the person who you share your life and your project with. So I am so happy that I shared this one with you. You gave me so much love, even if it was just for one day. And I'm so grateful about this. Donc merci d'avoir suivi cette aventure. Et puis c'est pas la fin parce que je vais continuer à la partager. Mais en tout cas, voilà, je suis trop contente. C'est un mélange d'émotions, là, je réalise pas du tout. Je pensais pas que j'allais pleurer si vite. Mais ouais, s'il y a tout qui est en train de se libérer. Merci. Allez, ciao la mif.